Il n'est pas rare que la réalité dépasse la fiction, que ça soit au cinéma ou dans le petit monde des séries. Ainsi, les fans d'ici tout commence ont longtemps soupçonné Thomas Dacosta et Claire Romain de filer le parfait amour loin des plateaux de tournage. Les indices n'ont pas manqué ces derniers temps, des likes, des selfies, des apparitions furtives, etc. De quoi alimenter les rumeurs les plus folles sur les réseaux sociaux, vous êtes en couple, ça se voit, ils sont ensemble. Ils sont trop beaux ensemble, ça officialise leur relation? L'apparition de Claire Romain dans un clip de Thomas Dacosta ne laissait quasiment plus aucun doute, mais ne déplaise à l'interprète de jeu qui expliquait à nos confrères de télé loisirs avoir juste très envie de travailler avec sa complice en dehors de la série. On a presque failli y croire. Là, bonne nouvelle, vient de tomber ce vendredi 25 mars. Après d'interminables spéculations, Thomas Dacosta et Claire Romain ont enfin officialisé leur histoire d'amour. Une information balancée sur Instagram par l'actrice de 27 ans lorsqu'elle a posté un cliché d'elle où on la voit enlacer son amoureux tout en le gratifiant d'un tendre baiser sur la joue dans une rue de Paris. Une photo en noir et blanc digne d'une œuvre de Robert Doisneau qui a été publiée dans un carrousel retraçant son voyage entre Lisbonne et Paris. Les fans d'ici tout commence sont fous de joie, il aura donc fallu attendre de longs mois pour avoir confirmation d'une relation que tout le monde soupçonnait. Voilà donc la raison pour laquelle les internautes ont exprimé leur joie en masse sur Instagram. Beau couple, si est-il le grand amour, ah enfin. Quand je disais que vous formiez un joli couple, enfin ils officialisent, j'ai un petit faible pour la dernière, vous êtes beaux tous les deux, trop belles. Vous êtes mignon avec Thomas, génial. Vous allez super bien ensemble, ouah vous êtes trop mimi avec Thomas. Virgule peut-on lire parmi les très nombreux commentaires du post de Claire Romain. Voilà une belle histoire comme on les aime.